Эфиры информацион рауагъды фӕлгӕсты Азия Плиты Георгий, уӕ хорз. 33 азы сыххӕст ивгъуыд къуыри Хуссар Ирыстоны милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды сырӕзтыл. Хицауады уӕнгтӕ радон рабадты рӕстӕджы ӕруынаффӕ кодтой социалон-экономикон райрӕзты программӕйыл. Республикӕйы ӕрдзон дуры хъомысыл кусӕг рауагъдад официалон ӕгъдауӕй бакӕндзысты уалдзӕджы райдайӕнты. Хуссар Ирыстоны милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды фесгуыхгӕдӕр службӕгӕнджытӕн ивгъуыд къуыри лӕвӕрд ӕрцыдис паддзахадон хорзӕхтӕ. Уагдонады сырӕзтӕй фӕстӕмӕ рацыд 33 азы. Йӕ цард райгуырӕн зӕххыл сабырад ӕмӕ барадхъахъхъӕнынӕн чи снывонд кодта, уыдонӕн нымд скодтой бӕрӕгбойнон изӕры рӕстӕджы. Чертхъоты Регинӕ репортаж уӕрӕхдӕрӕй. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды сырӕзтыл сыххӕст 33 азы. Уый цытӕн абон паддзахадон киноконцертон зал Чермены уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Мидхъуыддӕгты министр Гуыцмӕзты Алан йӕ арфӕ ныхӕсты фӕстӕ ӕрдзырдта къорды сырӕзты историйыл. Хуссар Ирыстоны азфыссынадмӕ хаст кӕй нӕмттӕ ӕрцыдысты, уыцы ветеранты хъӕбатырдзинадыл. В благодарной памяти народа навсегда останутся имена героев, сложивших голову во имя свободы и светлого будущего нашей Родины. Сегодня на страже общественного порядка стоит молодое поколение ОМОНовцев, которое достойно продолжает боевые и традиции своих предшественников. Смелые и ответственные бойцы подразделения достойно справляются с поставленными перед ними задачами по защите конституционных прав граждан. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды хӕстонты тыххӕй арӕзт ӕрцыд документалон фильм дӕр. Нӕуӕдзӕмӕй 2008 азты Ирыстонӕн йӕ алкӕцы гыццыл зӕххы гӕппӕл бахъахъхъӕныны дӕр цыд карз тох. ОМОН уыдысты алыхатт дӕр фыццӕгтӕ. Сӕ сӕйраг нысӕнттӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ рӕстдзинад. Хӕдбардзинады сӕрыл Хуссар Ирыстоны адӕмы тох райдыдта ацӕугӕ азы ӕнусы кӕрон. Уӕд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыд мидӕггагон фӕткӕвӕрд бахъахъхъӕнын ӕмӕ 1990 дыккӕгӕм азы 14 февралы арӕзт ӕрцыд милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд. Уӕдӕй фӕстӕмӕ къорды уӕнгтӕ сты Хуссар Ирыстоны паддзахадиуӕгады сырӕзты ӕмӕ райрӕзты раззагдӕр хаххыл. Бойцы ОМОН неизменно проявляли стойкость, мужество и храбрость даже в самых сложных условиях. В последующие годы ОМОН неизменно находился на передовой, как в борьбе с преступностью, так и в защите Отечества. В августе 2008 года, в дни военной агрессии Грузии против Южной Осетии, бойцы ОМОН вновь доказали свою верность Родине, самоотверженно и героически отстаивая нашу республику. В памяти народа навсегда останутся имена героев, сложивших головы во имя свободы и благополучия Республики Южная Осетия. Президент банысан кодта милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды бындурӕвӕрӕг Гӕззаты Вадимы архайд. Уӕззау хӕстон азты Гӕззаты Вадимы хуызӕн командирты фӕрцы махӕн нӕ бон ссис кӕрӕдзимӕ ӕввахсдӕр ӕрбалӕууын ӕмӕ куыд ӕддагон, афтӕ мидӕггагон тӕссагдзинӕдты ныхмӕ слӕууын. Сегодня, отмечая 33-ю годовщину со дня образования УМОН Республики Южная Осетия, мы отдаем дань уважения тем, кто стоял у истоков создания этого легендарного подразделения, кто посвятил свою жизнь служению Родине, храбро и мужественно защищал родную землю. Мы с особым уважением вспоминаем основателя УМОН, истинного патриота и героя Южной Осетии Вадима Герсановича Газаева. В одни из самых тяжелых периодов в истории республики он принял судьбоносное решение создать боевой отряд, который стал опорой и защитой для народа. С первых же дней ОМОН доказал свою боеспособность. А уже через несколько месяцев его сотрудники приняли бой и боевое крещение в ожесточенных боях за Цхинвал в районе Тека. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды ӕфсӕддонтӕ абон дӕр кадджынӕй хъахъхъӕнынц Фыдыбӕстӕйы цымыдистӕ. 20 ӕстӕм азы хӕсты рӕстӕджы дӕр къорды уӕнгтӕ истой активон хайад ӕмӕ сӕ бирӕтӕ сӕ цардӕй балхӕдтой сӕрибардзинад. Иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой, хӕсты чи фӕмард, уыдоны рухс нӕмттӕ. Ӕнӕ хистӕр ӕфсымӕртӕ дӕр ис, кӕстӕр ӕфсымӕртӕ дӕр ис, ӕнӕ хотӕ дӕр ам сты. Ӕрдӕбонӕй экраныл федтам сӕ фыдӕбон фӕкодта отряд, фӕлӕ фыдӕбонӕн ӕвӕццӕгӕн йӕ фылдӕр хайӕн йе рдӕгырдӕг дӕр нӕ разындис экраныл. Тугӕй уӕ ном ныффыстат Ирыстоны историйӕ. Тугӕй ӕлхӕд ӕрцыдис нӕ райгуырӕн бӕстӕ. Ӕмӕ кӕрӕдзимӕ дӕттут мӕнӕ абон, абоны командир куыд загъта, Ирыстонӕн дам ныфс уыдыстӕм, ныфс стӕм ӕмӕ ныфс хъуамӕ уӕм. Хӕусы хъуыддаг, уӕ хъуыдыйӕ дӕр, уӕ къухӕй дӕр сымах ахӕм фӕуӕд, уӕ ныфс Ирыстонӕн фидар ӕмӕ хӕлар уӕд, уӕлахиз уӕт ОМОН, уӕлахиз уӕт Ирыстон. Йӕ раныхасы кӕрон паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд у хъӕбатырдзинад, тых ӕмӕ профессионализмы цӕвиттон. Сотрудники отряда продолжают славные традиции, заложенные старшим поколением, и остаются на страже правопорядка и безопасности республики. От всей души выражаю благодарность личному составу и ветеранам за преданность Родине и каждодневный труд во имя мира и спокойствия на нашей земле. Желаю всем ветеранам и сотрудникам ОМОН крепкого здоровья, успехов в службе и мирного неба над головой. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды хуыздӕр ӕфсӕддонтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты уӕлдӕр паддзахадон хорзӕхтӕй. Барадхъахъхъӕнӕг органты кусӕджы сгуыхт ном лӕвӕрд ӕрцыд милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды командӕгӕнӕджы хӕдивӕг Коцты Александрӕн. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къордӕй цалдӕр кусӕджы та хорзӕхджын ӕрцыдысты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕг ӕмӕ сабырад бахъахъхъӕныны фӕдыл службӕйы тыххӕй майдантӕй. Уый фӕстӕ традицимӕ гӕсгӕ милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды ӕфсӕддонтӕ равдыстой канд профессионалон ӕфсӕддон цӕттӕдзинад нӕ, фӕлӕ ма сӕ фидар удыхъӕд дӕр. Цытджын ӕмбырд фӕцис бӕрӕгбонон концертӕй. Куы мӕ фӕрсой, чи дӕ, кӕсӕй дӕ, куыд хуыйны дӕ ном? Сӕрбӕрзондӕй алкуыдзӕгджынӕн мӕ ном у ирон. Не могу я объяснить то, что есть сегодня. Хицауады радон рабадты рӕстӕджы бӕрнон чиновниктӕ ӕруынаффӕ кодтой социалон-экономикон райрӕзты программӕйыл. Хицауады сӕрдар куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕмбӕлон программӕ нырӕй фӕстӕмӕ хъуамӕ ӕххӕст цӕуа ахадгӕдӕрӕй. Коцты Заринӕ репортажы бӕстондӕр информаци. Хицауады уӕнгтӕ ӕрдзырдтой 2026-ӕм 2030-ӕм азты социалон-экономикон райрӕзты паддзахадон программӕйыл. Ӕркастысты ма программӕйы сӕйраг фӕдыздӕхӕнтӕм, хӕстӕм ӕмӕ нысӕнттӕм дӕр. Основные цели – это обеспечение опережающих темпов экономического развития, развитие имеющегося промышленного потенциала, повышение эффективности агропромышленного комплекса, насыщение внутреннего рынка продуктами питания собственного производства, Создание привлекательных условий для развития малого и среднего предпринимательства, снятие инфраструктурных ограничений, восстановление и реконструкция объектов инженерной, энергетической и транспортной инфраструктуры, модернизация инфраструктуры жилищно-коммунального хозяйства и обновление специальной коммунальной техники. Банысангонд ӕрцыдысты ахсджиаг фӕдыздӕхӕнтӕ, кӕцытӕ домынц уӕлдай лӕмбынӕгдӕр хъусдард ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмбӕлон фӕсарӕрцон фӕрӕзтӕ дӕр. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у туризмы ӕмӕ хъӕууон хӕдзарадон фадгуыты куыст фӕактивондӕр кӕнын. Улучшение доступности и качества образования в медицинской помощи населению, развитие социальной инфраструктуры, развитие мер социальной защиты, развитие информационно-телекоммуникационной инфраструктуры, внедрение цифровых технологий государственного управления. На последнем хотел бы сделать определенный акцент, потому что это была позиция руководства республики, развитие республики цифровых технологий мы обсуждали и с российскими коллегами в ходе их последнего визита. Джусойты Константин йӕ хъусдард аздӕхта куысты процессмӕ ӕмӕ банысангонд хӕстӕ ӕххӕст кӕныны фӕдыл архайд эффективондӕр кӕнын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, уымӕ. Социалон-экономикон райрӕзты программӕ хорз фадат у экономикон бӕлвырдгӕнӕнтӕ фӕуӕлдӕр кӕнынӕн ахъазгӕнӕг проекттӕ ӕххӕст кӕнын, банысан кодта хицауады сӕрдар. То есть те направления развития, это и сельское хозяйство, это и туризм, максимально включили вот в эту программу, по которой мы в дальнейшем будем развиваться. Это 26-30 годы. Очень важное это самое мероприятие. И я хотел, чтобы мы ничего не упустили. На сомбон что мы могли сегодня что-то сделать и какие-то вопросы мы упустили. Джусойты Константин банысан кодта программӕйы алы фӕдыздӕхӕны фӕлгӕты дӕр конкретон ӕнтыстытӕ равдисын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, уый, ӕмӕ министрадтӕ ӕмӕ ведомствӕты къухдариуӕггӕнджытӕн бахӕс кодта, цӕмӕй бавдисой мадзӕлтты лӕмбынӕг нывӕзтытӕ, сӕ сыххӕст кӕныны рӕстӕг бӕлвырдӕй банысан кӕнгӕйӕ. Паддзахадон хӕсады фӕдыл закъоны проектыл ӕруынаффӕ кодтой ацӕугӕ къуыри адӕмон рӕгъӕймӕгтӕ. Уымӕй уӕлдай ма парламенты ӕрныхас кодтой Хуссар Ирыстоны актуалон бонвӕткӕн дӕр ахсджиаг цардуагон ӕууӕлтыл. Цы хъуыдымӕ ӕрцыдысты депутаттӕ иу кӕнӕ иннӕ фарсты фӕдыл, уый тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллайы репортаж. Рабадт байгом кӕнгӕйӕ Парламенты сӕрдар банысан кодта, зӕгъгӕ, закондӕттӕг орган раразмӕ кодта хӕларадон бӕстӕтимӕ парламентон ахастытӕ рауӕрӕхдӕр ӕмӕ фидардӕр кӕныны фӕдыл бӕстон нывӕзтытӕ. В частности, у нас будут заседания, значит, комиссии по сотрудничеству с Государственной Думой Федерального собрания, с Советом Федерации. Также плотное взаимодействие и диалог идет с коллегами из парламента Северной Осетии. Намечены определенные планы, как и проведение совместных комитетов, так и рабочие встречи по тем актуальным вопросам, которые сегодня стоят на повестке дня. Сессийы ма депутаттӕ ркастысты паддзахадон куысты бынӕтты фӕдыл законы проектмӕ. Бесаты Зитайы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы законы проект скъуыддзаг кӕны паддзахадон куыстуӕтты чи кусы, уыцы адӕймӕгты архайды фарстытӕ. Закон бацӕттӕгонд ӕрцыд бӕрнон адӕймӕгтӕ сӕ архайды хӕс кӕнынӕн барадон базӕ саразыны нысанӕн, банысан кодта Бесаты Зита. В период восьмого созыва, в осенний, в период осенней сессии восьмого созыва мы рассмотрели этот законопроект на заседании комитета вместе с представителем, разработчиком, это Гагоев Олег Феликсович, были учтены те замечания, которые мы им представили. В рабочем порядке по решению комитета мы направили на доработку соответствующее ведомство. Они нам представили в этом году, провели также еще раз заседание комитета, приняли решение о вынесении данного вопроса на президиум и сессию. Проект доработан, с ним представлены все сопроводительные документы. Парламенты депутаттӕ сфидар кодтой Уӕлдӕр тӕрхондоны президиумы ног сконд дӕр. Недавно утвердили новый состав Верховного суда. И для того, чтобы президиум Верховного суда приступил к работе, к рассмотрению тех вопросов, которые находятся в их компетенции, нам необходимо утвердить состав президиума. Уый фӕстӕ депутаттӕ ркастысты ӕндӕр фарстытӕм дӕр. Мӕргъиты Алан депутаттӕн фехъусын кодта, зӕгъгӕ, къухдариуӕгад уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ кусы паддзахадон арӕныл ахизыны рӕстӕджы фӕсарӕйнаг ӕмбӕстӕгтӕн ног уавӕрты фарсты фӕдыл. Уымӕй уӕлдай ма Хуссар Ирыстоны парламент бахатыд Паддзахадон Думӕмӕ, цӕмӕй адарддӕр кӕной фӕхуымӕтӕгдӕргонд системӕмӕ гӕсгӕ машинӕ скъӕрыны барты гӕххӕттытӕ баивыны ӕмгъуыд. На новой неделе мы направим письмо. Мы со многими из вас этот вопрос обсуждали, и с Народной партией, и с Единой Осетией обсуждали этот вопрос, с одномандатниками многими, самовыдвиженцами, я имею в виду, с Коммунистической партией тоже обсуждали. И будем направлять письмо с тем же, опять же, чтобы там либо, скажем так, рассмотрели возможность продления вот сроков замены этих водительских удостоверений и некоторые технические вопросы касаемо, допустим, получения, оформления временного ввоза. Мы понимаем, что его будут оформлять по нашим водительским удостоверениям, то как в дальнейшем будет проходить потом его нахождение в Российской Федерации. И плюс к этому мы будем обращаться с тем, чтобы, может быть, получится, опять же, применить исключение в этом вопросе для граждан Республики Южная Осетия. Депутаттӕ раразмӕ кодтой ӕргъты фӕдыл фарст дӕр. Мӕргъиты Алан растыл банымадта ӕргъты фӕдыл закъонмӕ ӕркӕсын ӕмӕ бахӕс кодта экономикӕйы фӕдыл парламентон комитеты рабадт ауадзын. Очень серьезный вопрос. Цены. Мы не говорим сейчас о том, чтобы ущемить права какого-то предпринимателя. Абсолютно нет. Наоборот, предпринимателей стараемся, будем стараться поддерживать. Но вместе с тем, к сожалению, бывают случаи, когда некоторые из предпринимателей необоснованно завышают цены. Парламенты сессийы ма депутаттӕ ӕркастысты ӕндӕр фарстытӕм дӕр. Ивгъуыд азы цы регламентацион уынаффӕ рахастӕуыд фӕсарӕйнаг бӕстӕты ӕмбӕстӕгты бацыды ӕгъдауыл Уӕрӕсейы Федерацийы территоримӕ, уый фӕдыл Хуссар Иры фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад арвыста официалон дипломатон фыстӕг уӕрӕсейаг коллегӕты номыл. Куырдиаты дзырдӕуы, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны цӕрджытыл, кӕцытӕм нӕй дывӕр ӕмбӕстагдзинад, сфидаргонд домӕнтӕ ма парахат кӕной. Тыбылты Эльвирӕйы репортаж. Хуссар Ирыстоны ӕддагполитикон ведомство официалон нот арвыста Уӕрӕсейы Федерацимӕ сӕ коллегӕтӕм, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны сисой фӕсарӕйнаг ӕмбӕстӕгтӕ ӕмӕ ӕмбӕстагдзинад кӕмӕн нӕй, уыцы адӕймӕгтӕ Уӕрӕсейы Федерацимӕ бацӕуыны ӕмӕ фӕстӕмӕ рацӕуыны фӕдыл уагӕвӕрд ӕмӕ уавӕртӕ бафӕлварыны фӕдыл эксперимент ауадзыны тыххӕй хицауады уынаффӕ нормӕтӕ кӕй ӕмбӕстӕгтыл парахат кӕной, уыцы бӕстӕты номхыгъды тыххӕй. Уынаффӕ регламентмӕ кӕны Уӕрӕсейы Федерацийы территоримӕ фӕсарӕйнаг ӕмбӕстӕгты бацӕуыны фӕтк. Ӕмбӕлон уынаффӕ Уӕрӕсейы хицауад райста ацӕугӕ азы ноябры мӕйы. Уынаффӕмӕ гӕсгӕ ацы уагӕвӕрд парахат кӕндзӕн Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕй уӕрӕсейаг ӕмбӕстагдзинад кӕмӕн нӕй, уыдоныл дӕр. Это постановление мы тоже получили по линии посольства России в Южной Осетии. Мы внимательно его проработали, посмотрели и поняли, что есть некоторые аспекты, которые могут затронуть и Южную Осетию. В частности, граждане Южной Осетии, которые не имеют российского гражданства или которые будут предполагать свой въезд в Россию по юго-осетинским документам, удостоверяющим личность, также должны будут соответствовать тем новым правилам, которые предполагается ввести с 30 июня этого года. Как сообщает российская сторона, это проводится в виде эксперимента, и продолжительность эксперимента будет 1 год. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсарӕн ацы хъуыддаг бахӕс кодта кусӕгон фембӕлды рӕстӕджы. Президент банысан кодта ацы фарсты фӕдыл уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ оперативонӕй бакусын кӕй хъӕуы, уый. Глубокий анализ документа показал, что некоторые трудности могут возникнуть. И в этой связи президентом Республики Южная Осетия Аланом Эдуардовичем Гаглоевым были даны соответствующие поручения ведомствам, заинтересованным ведомствам проработать более детально этот документ, чтобы найти приемлемое решение и с этим решением обратиться к российской стороне. Естественно, этот вопрос затронул несколько ведомств, которые углубленно занялись этим вопросом. И в итоге есть понимание того, что необходимо обратиться к российским коллегам, чтобы те нормы, которые отражены в постановлении, не затронули или минимально затронули жителей Южной Осетии. Уӕрӕсейы паддзахадон арӕныл хизыны нормӕтӕм гӕсгӕ пайдагонд хъуамӕ цӕуа цифрӕйон технологитӕй, кӕцыты ӕххӕст кӕныны фадат нӕй Хуссар Ирыстоны территорийыл. То есть надо обратить внимание, что в постановлении отмечается относительно исключения граждан, скажем, Беларуси из этой категории. В этой связи Министерством иностранных дел, другими ведомствами документ был проработан. И с учетом согласованной позиции Южной Осетии была направлена соответствующая дипломатическая нота российской стороне, где изложена предметно наша позиция. На сегодняшний день эта работа проводится. Российская сторона прорабатывает содержание этой ноты. Ожидаем конструктивный подход и конструктивный диалог с российскими коллегами, чтобы найти понимание и достичь результата, который бы исключил граждан Южной Осетии от необходимости совершенно тех действий, которые предполагаются этими правилами. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн ӕмцӕдисон ахастытӕ кӕй ис, уый хынцгӕйӕ, уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фадӕттӕй сӕ иу уаид, Уӕрӕсе фӕндон куы рахӕссид, цӕмӕй ацы уагӕвӕрд ма парахат кӕнид Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтыл, куыд Республикӕ Беларусы ӕмбӕстӕгтыл нӕ парахат кӕны, афтӕ. Собственно, эти правила предполагают необходимость уведомления заранее о поездке в Российскую Федерацию, необходимость заполнения электронной формы при планировании своих поездок. А с учетом тех интеграционных процессов, с учетом того высокого уровня интеграции между Южной Осетией и Россией, как показал анализ, это было бы довольно проблематично. Поэтому мы выполняем поручение президента, как и другие заинтересованные ведомства. И, естественно, будем ожидать от наших российских партнеров понимания и результата того, чтобы и граждане Южной Осетии, и жители Южной Осетии могли в упрощенном порядке, без необходимости соблюдения тех правил, которые в постановлении указаны, пересекать границу с Российской Федерацией. Уымӕй размӕ ма Парламенты Сӕрдар Мӕргъиты Аланимӕ кусӕгон фембӕлды рӕстӕджы паддзахады сӕргълӕууӕг раразмӕ кодта фӕндон, цӕмӕй ӕмбӕлон хъӕппӕрисимӕ бахатой Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕмӕ дӕр. Республикӕйы ӕрдзон дуры хъомысыл кусӕг рауагъдад официалон ӕгъдауӕй бакӕндзысты уалдзӕджы райдайӕнты. Амалиуӕгад «Импульс» фӕнд кӕны мартъийы сӕндидзын кӕнын. Рауадзгӕ продукци цӕудзӕн уӕрӕх экспорт. Ӕрдзон дуры фтауын ӕмӕ йыл кусыны завод «Импульс» уӕлдӕр кӕны йӕ рауагъдадон тыхтӕ. Ацы боны цы ног ифтонгад райстой, уый сын дӕтты фылдӕр фадӕттӕ, фӕуӕлдӕр уыдзӕн рауадзгӕ продукцийы эффективондзинад дӕр. Куыстуатӕн сӕрмагонд тӕрхджытӕ ӕрластой Китайы заводтӕй. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ноджыдӕр ма иу парти тӕрхджытӕ райсынмӕ. Мы стоим возле полировальной линии, которая работает на фатах. Это фреза алмазная торцевая, 20 штук в комплекте. Предназначена для полировки мрамора и гранита с очень высокой производительностью. Часть оборудования нами запущена уже в предыдущем году. Она находится в соседнем цехе, оно работает, предназначено большие станки Куску 2500 предназначены для распиловки гранитных блоков на плиты. Рядом с ними вы уже, наверное, видели станки ПЛС-600, которые предназначены для раскройки плит. Как мы работаем, эти станки регулярно поставляются. Самая популярная модель ПЛС-600, цена-качество соответствующая. Работаем по всей России и вот уже в странах СНГ. Дуркуысткӕнӕн заводы ма ӕвӕрд ӕрцыд Италийы рауадзгӕ тӕрхджытӕ дӕр. Программон разамынады системӕ фадат дӕтты ифтонгады куыстӕн координаттӕ дӕттынӕн. Куысты рӕстӕджы пайда кӕнынц нырыккон фадӕттӕй, уый ахъаз кӕны бӕрзонд гъӕдджын продукци уадзынӕн. Уыимӕ иумӕ ма хъахъхъӕд ӕрцӕуы ӕрмӕджы ӕрдзон рӕсугъддзинад дӕр. Итали ӕмӕ Китайы уагъдстаноктӕ нымад цӕуынц иууыл хуыздӕр ифтонгадыл дуркуыст кӕныны фӕдыл, зӕгъынц специалисттӕ. Завод ӕппӕт хъомысӕй скусын кӕнынӕн ныридӕгӕн ӕмӕвӕрд ӕрцыдысты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг станоктӕ. Уыимӕ иумӕ ма уӕрӕсейаг специалисттӕ ахуыр кӕнынц бынӕттон кусджыты, семӕ куыд архайын хъӕуы, уый. Дуркуыстгӕнӕн завод ныридӕгӕн дӕр у иууыл хуыздӕр проекттӕй сӕ иу, ахъаз кӕны Хуссар Ирыстоны экономикон размӕцыдӕн. Цхинвал ӕмӕ Ленингоры районы цы дур ӕфтауынц, уыдонӕй арӕзт ӕрмӕджытӕм ис стыр цымыдис канд Уӕрӕсейы территорийыл нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Оборудование позволяет изготавливать сложные конфигурации по камню. Это может быть подоконники, ступени, столы разной конфигурации, шары и другие сложные изделия по чертежам заказчика. Оборудование позволяет выполнять любой уровень сложности обработки камня. Специалисттӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон хъӕзныг у алыхуызон къахӕггӕгтӕй, ис нӕм дзӕнхъадур, диабаз, габродиабаз ӕмӕ диариты бирӕ фӕсауӕрцтӕ. Къахт цы дур цӕуы, уыдон гъӕдджын кӕй сты, уый иртӕст ӕрцыд лабораторийы руаджы. Качество сырья позволяет быть уверенными, что наша продукция будет востребована на рынке в связи с санкционными условиями. Количество камня на отделку, причем высококачественно, резко сократилось. Мы не ожидаем проблем со сбытом, потому что качество нашего сырья очень высокое. Дуркуыстгӕнӕн завод Импульс-ы официалонӕй гом ӕрцӕудзӕн фыццӕгӕм марты. Заводы къухдариуӕгады ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц бирӕ уазджыты ӕрцыдмӕ. Егъау проекты хӕсгонд цӕуы Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты паддзахадон программӕйы фӕлгӕтты. Сывӕллӕтты барты фӕдыл президенты цур ӕвджиддӕр ивгъуыд къуыри ӕрхуыдта ӕмӕ паддзахадон уагдонадтимӕ иумиаг ӕмбырд, цыран сӕйраджыдӕр ӕрдзырдӕуыд сывӕллӕтты бартӕ хъахъхъӕныны фарстатыл Хуссар Ирыстоны. Цы хъуыдымӕ ӕрцыдысты уынаффӕгӕнджытӕ, уый тыххӕй у нӕ фӕдылдзог репортаж. Сывӕллӕтты барты фӕдыл президенты цуры хӕсбарджын Джиоты Аэлита фембӕлд ӕвджиддар органты мидхъуыддӕгты, ахуырад ӕмӕ зонады, афтӕ ма ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадты минӕвӕрттимӕ. Фембӕлды дзырд цыд министрадты хсӕн ӕмархайды фарстытыл. Сывӕллӕтты барты фӕдыл проблемӕтӕ хъуамӕ скъуыддзаг цӕуой иумиаг тыхтӕй. Министрадтӕ хъуамӕ ӕмгуыст кӕной мӕгуырау уавӕры чи бахауд, уыдонӕн баххуыс кӕныны хъуыддаджы. Джиоты Аэлита банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахады сӕйраг нысан у ӕнахъомты бартӕ сӕрибардзинад ӕмӕ цымыдистӕ, афтӕ ма ӕрыгон мадӕлты ӕмӕ сабидуг дӕр хъахъхъӕнын. Ӕмбырд уагъд ӕрцыд республикӕйы президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ӕмархайдӕн концепци саразыны нысанӕн. Положение уполномоченного в чем заключается? Именно в положение уполномоченного входит задача это запрашивать и получать в установленном порядке необходимые сведения, беспрепятственно посещать органы государственной власти и проводить самостоятельно с уполномоченными органами проверку деятельности органов исполнительной власти, направлять в органы государственной власти местного самоуправления рекомендации. Это, в принципе, вот вы знаете, что главная задача уполномоченного – это государственная защита прав, свобод и интересов несовершеннолетних граждан. Приоритет нас всех, вот здесь мы, органы исполнительной власти, наш аппарат уполномоченного. Самое главное – это защита материнства и детства, это государственная политика. И для президента Республики Южная Осетия это приоритет, для мамы Эдуардовича Гаглоева. И поэтому по его поручению мы сегодня здесь собрались для того, чтобы выработать такую, так сказать, концепцию взаимодействия и работы на результат. Фембӕлды раразмӕгонд ӕрцыд сывӕллӕтты ӕмӕ ӕнахъомты агрессивон ахасты фарст, зӕгъгӕ, сын хъомылгӕнӕн сывӕллӕттимӕ куысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у цалдӕр фӕдыздӕхӕны, куыст фӕактивондӕр кӕнын. Уыдон сты информацион, социалон ӕмӕ медицинон. Вы понимаете, если нет проблемы у ребенка, никто его не будет наблюдать как психиатр и невролог. Это все возникает тогда, когда у ребенка появляются какие-то ну, отклонения, которые замечают родители, которые замечают преподаватели, там, дети, с кем он общается. Да? И вот эти вот девиантные уже изменения в поведении, то, конечно, вот эти все специалисты начинают обращаться к нам, к психиатрической службе, психологической службе. И вот психиатрическая служба на сегодняшний день, она довольно-таки хорошо представлена и специалистами, и мы обучили детского психиатра. В первую очередь эти дети все-таки попадают в социальную среду, и уже последствия того, как они себя ведут, мы информированы бываем от преподавателей, действительно, да, детских садов и школ. Джиоты Аэлитӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕрмӕстдӕр ӕппӕт службӕты ӕмархайды фӕрцы ис гӕнӕн ӕхсӕнады зынхъомылгӕнӕн сывӕллӕтты уагахастмӕ хъус дарын. У нас бывают заявления как устного характера, так и письменного от руководства школ, от родителей, где существует такая проблема, что, казалось бы, признаки заболеваний, неврологического заболевания у ребенка есть, а на самом деле в его медицинской карте прописано, что он здоров. У нас и аддиктивное поведение, и девиантное поведение наших подростков, неблагополучные семьи, что мы должны делать, то есть со своей стороны, что делается вами, и как нам нужно взаимодействовать с остальными ведомствами для того, чтобы у нас был результат. Мидхъуыддӕгты министрады социалон службӕтӕ кусынц зынхъомылгӕнӕн сывӕллӕттимӕ. Ӕппӕт ахуырадон уагдӕтты рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ уагъд фӕцӕуы рейдтӕ. Было бы хорошо, вот как сказали ранее, более тесный контакт с нашими психологи и сотрудники, если бы работали более тесно, более и вместе бы решали эту проблему, то было бы, конечно, лучше. А так, на данный момент, за последние годы у нас нету таких как бы серьезных проблем. Регулярно проводят профилактические беседы, собираются на родительских собраниях, доводят до них, как это все пагубно влияет на их детей. С детьми в отдельных случаях, когда появляются факты такого поведения, проводят тщательную работу. И я думаю, у нас есть положительные результаты, потому что в основном дети исправляются, они понимают, что да, так нехорошо поступать, скажем так мягко. И у нас есть положительные результаты в этом направлении. Основная функция инспекции по делам несовершеннолетних – это профилактика совершения правонарушений, преступлений несовершеннолетними. То есть мы не можем применять к подросткам репрессивные меры, чтобы заставить их встать на путь исправления. То есть в этом вопросе результат на 90% зависит от близкого окружения. У нас плохих детей нету. У нас есть родители, которые не уделяют должного внимания своим несовершеннолетним детям. Сывӕллӕтты уагахасты сӕйраг бынат ахсынц бинонтӕ, банысан кодтой ӕрӕмбырдуӕвджытӕ. Проблемон ныййарджытӕ ӕмбӕлон хъусдард не здахынц сӕ сывӕллӕттӕм, ӕмӕ нӕ хъусдардӕй сывӕллон фӕаразы йӕхи цы фӕнды, уыдӕттӕ. Все, конечно же, исходит из семьи, это правильно. Ребенок выполняет то и как бы впитывает как губка все, что видит в семье. Естественно, первое впечатление, как оно, и понятие такое есть, импринтинг, что видит, то и делает. Так как работа с родителями ведется нами с помощью психологов, но если уже выявлен диагноз, естественно, приступают к этому и привлекаем мы в стационар психиатру. Ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕдивӕг Галуанты Александр банысан кодта, зӕгъгӕ, канд бинонтӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕхсӕнад дӕр ӕндавы ӕнахъомты уагахастыл. Тут проблема даже не столько в детях, у которых, к сожалению, наблюдаются уже конкретные психические или психологические проблемы, но и, я бы сказал, в общем фоне нашего социума. Раз это проявляется в виде не единичных случаев, то это значит, что в целом у нас уже происходят какие-то неприятные процессы, которые и приводят к тому, что некоторые дети, к сожалению, уже ярко проявляют вот эти примеры девиантного поведения. Не хочу сваливать все только на семью. Безусловно, общество, социум тоже играет свою немалую роль в этом. Резюмируя вот все вышесказанное, я думаю, что мы не сможем старыми методами как-то влиять на современную ситуацию. Методы нужны новые и подходы нужны новые. Фембӕлды хайадисджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, цӕттӕ сты активон ӕмархайдмӕ, афтӕ ма банысан кодтой, зӕгъгӕ, сывӕллӕтты бартӕ хъахъхъӕныны фӕдыл архайды ӕнтыстытӕ къухты бафтӕн ис ӕрмӕстдӕр иумиаг тыхты фӕрцы. Фӕндагаразджыты ацазы куысты нывӕзтмӕ гӕсгӕ хъуамӕ бӕстонӕй среконструкци кӕной Цхинвалы фараст уынджы. Капиталон цалцӕг рагхыгъд кӕны зӕххы бын коммуникациты баивын ӕмӕ ӕндӕр ӕмбӕлон ӕнӕмӕнгхъӕуӕг архайд. Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Фӕндагон службӕтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц горӕты уынгты хӕрзарӕзтмӕ. Кусджыты бригадӕтӕ объектты куыстмӕ ӕрӕвналдзысты уалдзӕджы. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты хӕрзарӕзт ӕрцӕудзысты Цхинвалы уынгтӕй фараст. Ацӕугӕ азы уыдонӕй цалдӕры ивд ӕрцыдысты инженерон хызӕгтӕ. Уымӕ гӕсгӕ ма аразджытӕ бакӕндзысты асфальт скӕныны куыст. Ныридӕгӕн цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Горӕтынгтӕм схауы инвестпрограммӕ, уый та, значит, проектно-сметный документация йӕ куыд зонын, афтӕ сӕттӕ у. Ма нын баззади договор саразын Минстроимӕ. Ӕмӕ фегъӕлмӕ кӕсдзыстӕм цалынмӕ коммуникациятӕ баивой ӕмӕ уӕд байдауджыстӕм уже кусын благоустройствойыл. Мӕнӕ газификация, водоканал ӕмӕ стӕй нӕм саратджысты мӕ цӕ мах райдайджыстӕм. Куыд нӕм сарадтой, сразу сӕ райдайджыстӕм махӕн махылджы задержка нӕ ис, сӕттӕстӕм мах. Бушы уынджы дыккӕгӕм фӕзилӕны цӕрджытӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, сӕ уынг хӕрзарӕзт кӕд ӕрцӕудзӕн, уымӕ. Ацӕугӕ азы дзы раивтой зӕххы бын коммуникацитӕ иууылдӕр. Уый фӕстиуӕгӕн специалисттӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ куыстытӕ кӕронмӕ бакӕндзысты ӕввахс рӕстӕджы. Иу ис переулок Буша, уымӕн йӕ коммуникацитӕ арӕзт сты, мӕ уымӕ мӕнӕ ввахс рӕстӕджыты бавналджыстӕм ӕмӕ райдайджыстӕм аразын. Ацӕугӕ азы ма дарддӕр дӕр куыст цӕудзӕн бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕ хӕрзарӕзт кӕныныл дӕр. Ӕмӕ ма нын уыдтийӕ мэрия городимӕ, горӕты мэрияимӕ нын ныхас цӕуы, цӕмӕй придворовой территоритӕ дӕр саразӕм. Ныма ныхас цӕуы далӕ Ленинунгы кӕронӕй институт хӕзар кӕй хонӕм. Ӕви кӕртмӕ, ау мидӕмӕ кӕсы уынгсӕвы хӕзӕрттӕм. Ӕвсы двор дӕр цӕмӕй саразӕм. Ну, проект нас быди документӕ сӕттӕ кӕны уымӕн. Ӕвсы кӕртӕммӕ. Уынгтӕ хӕрзарӕзт скӕныны куыстытӕм хауынц зӕххы бын инженерон хызӕгтӕ раивын, дыууӕ фӕлтӕр асфальт сыл сывӕрын, тротуарты ӕмӕ цъӕхдарӕнты хӕрзарӕзтад, иуӕй-иу уынгтыл къӕвдадоны лӕдӕрсӕн бынӕттӕ саразын, электроэнергийы зӕронд цӕджындзтӕ раивын ӕмӕ сыл фӕндаджы змӕлынады нысӕнттӕ сывӕрын. Ацы аз хӕрзарӕзт ӕрцӕудзысты Кочысаты Роза, Шаумян, Уанаты, Дзугаты Георгий, Чернисевский, Маяковский, ӕфсӕнвӕндаджы уынг йӕ фӕзилӕнимӕ, Галаты Барисы уынг ӕмӕ Бушы уынджы дыккаг фӕзилӕн. Информацион рауагъд афӕлгӕст кӕронмӕ бахӕццӕ. Хӕрзизӕр.